Saib nawb cov phooj ywg nawb, kuv yuav tau yuav hlawv kuv tus txiv cov taub hau, taub hau ua pob dhau hwv ces. Kuv saib tso, ua cas tsis yog ua tom no xwb, ua puag tom no thiab na. Ces koj tuav lub no koj nias, koj nias twj ywm, koj nias twj ywm koj thiaj nqa laij os. Ces koj txhob tso ntau ntau, koj tsuas sua me me xwb kom koj pom nws ntoo ntawm lub nplaj koj los. Nej paub cov tshuaj no yog tshuaj dab tsi? Cov no yog tshuaj 12 lag nyiaj os cov phooj ywg os. No ces yog mus yos hav zoov es mag zuam tom lawm es ob pob tas li ces muab tshuaj dab tsi rau los tsis zoo no ces kuv muab tshuaj 12 lag nyiaj rau lawm. Nej xav paub no ces contact kuv. Thaum cov koj ntau ntau ces lub no nws ntau ntau no los ok os, koj maj mam tso ib tag ib qho teeb qho teeb qho. Tab sis no tsis pom li. Pom. Nyob twj no. Tau kuv nrhiav. Kuv khawb twb muaj xuas ntsis muaj. Tau kuv pom tib ciaj ntawm no ntag. Nias kom tau ib kav rau koj, nias kom tau ntau, coj mus tso rau ub rau no no. Tsis tas ua li koj tuav twj ywm xwb thiaj tsis nrog, thaum koj nias ces nws nrog lawm. Tso kom ntau tsawv ntag. Kuv yuav khiav theev plaws lawm. Khiav nws khiav ntag. Tso rau peev koj ntag. Khiav cuv plaws rau ub rau no lawm. Ua cas los peb nram taub hau lawm. Kuv nqa ntais los txhuam ces cov tshuaj 12 lag nyiaj no mas, cov tshuaj 12 lag nyiaj no mas cov phooj ywg txhuam ntais rau mas tib plaws xwb. Twb tag cov area kuv tso tso tshuaj na. Tshuav tom plawv no seb koj puas nug kuv tso tom no. Tau tso ces tso. Cov tshuaj 12 lag nyiaj mas zoo tshaj plaws, tsis muaj cov zoo npaum no. Lub koj nws control tau, ces koj nias ntau nti ntag no ces nws control tau cov kua ntawd. Thiaj li tsis xiam, koj muab tau rau tus pas nres pob ntseg xwb ces nws npau rau hauv tas ces koj tso tsis tau. Tau 100% na. Cov no yog cov neeg mus yos hav zoov es mag zuam tom.